Bismillahirrahmanirrahim. Dzina la Mulungu wachifundo chambiri wachisoni. Alif Lam Mim. Alif Lam Mim. Tanzilul kitabi la rayba fihi min rabbil alamin. Chivumbulutso cha buku la Qur'an chilibe chikayiko mkati mwake chochokera kwa mbuye wa zolengedwa. Am yaquluna iftarahu bal huwa alhaqqu min rabbika litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. Kodi Akuraishi osakhulupirira akuti walipeka yekha ndi kumunamizira Mulungu? Iyayi, ichi nchoona chimene chikuchokera kwa mbuye wako kuti uwachenjeze anthu ndi chimenechi, amene sadawadzere mchenjezi iwe usadadze, kuti awongoke ndi kutsatira njira yolungama. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal-ardha wama baynahuma fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi'in afala tatadhakkarun. Mulungu ndiye mwadalenga thambo ndi nthaka ndi zapakati pake m'masiku asanu ndi limodzi, ndipo adakhazikika pa mpando wake wachifumu, kukhazikika kolingana ndi ulemerero wake kumene iye mwini wake akukudziwa. Inu mulibe mtetezi ngakhale momboli kupatula iye, nanga kodi bwanji simulingalira? Yudabbiru al-amra minas samaa'i ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun. Iye akuyendetsa zinthu zonse kumwamba ndi pansi, ndipo kenako mapeto ake zonse zimakwera kubwerera kwa iye pa tsiku lolingana ndi zaka 1,000 poyerekeza ndi zaka za dziko lapansi zomwe inu mumawerengera. Dhalika alimul ghaibi wash-shahadati al-azizur rahim. Ameneyo ndi Mulungu mwini kulenga ndi kuyendetsa zinthu, wodziwa zobisika ndi zoonekera, mwini mphamvu zoposa wachisoni. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa bada'a khalqal insani min tin. Yemwe adakonza bwino chilengedwe cha chilichonse, ndipo adayambitsa chilengedwe cha munthu kuchokera ku dongo. Thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Kenako adachita mbumba yake kuti ipangike kuchokera ku madzi a mbewu ya umuna onyozeka. Thumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhihi wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Ndipo kenako adamkonza ndi kumuwuzira mzimu wake, ndipo adakulengerani makutu, maso ndi moyo. Kuthokoza kwanu mpang'ono ndithu. Waqalu a idha dhalalna fil ardi a inna lafi khalqin jadid bal hum bi liqa'i rabbihim kafirun. Ndipo wotsutsa kuuka kuimfa kunena, kodi tikadzatayika mthaka ndi kusakanikirana ndi doti, tidzalengedwanso mwatsopano? Iyayi, koma iwo sakhulupirira zakukumana ndi mbuye wawo. Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Nena, adzachotsa mizimu yanu mngelo wa imfa, yemwe wapatsidwa udindo umenewu pa inu, kenako mudzabwezedwa kwa mbuye wanu. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim
ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. Ndipo kadawaona oyipa atazolikitsa mitu yawo kwa mbuye wawo uku akunena, mbuye wathu, taona ndipo tamva, choncho tibwezeni, tikachita ntchito zabwino ndithu tsopano tatsimikiza kukhulupirira. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. Ndipo tikadafuna tikadampatsa munthu aliyense chiwongoko chake momukakamiza monga momwe tidawachitira angelo. Koma munthu adapatsidwa mphamvu ndi ufulu wodzisankhira chimene afuna, chabwino kapena choyipa. Koma mawu atsimikizika ochokera kwa ine, ndithu ndidzadzazitsa jahannama ziwanda ndi anthu onse pamodzi amene ali woyipa. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. Choncho lawani chifukwa chakusalabadira kwanu kukumana ndi tsiku lanu ili. Ifenso tikusiyani ku chilango monga ngati takuyiwalani. Tero lawani chilango chamuyaya chifukwa cha zomwe munkachita. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. Ndithu amene akhulupirira aya zathu ndi amene akuti pamene akulangizidwa ndi ayazo amagwa ku sujudu ndi kulemekeza mbuye wawo pamodzi ndi kumthokoza, ndipo iwo sadzitukumula. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Ntiti zawo zimalekana ndi malo ogona usiku chifukwa chopembedza mbuye wawo, poopa chilango cha moto ndi kulakalaka munda wa mtendere. Ndipo amapereka zakati ndi sadaka zimene tawapatsa. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Palibe mzimu omwe ukudziwa zomwe zabisidwa kwa iwo zotonthoza maso kukhala mphoto pa zimene unkachita. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. Kodi Nsilamu okwanira angafanane ndi wotuluka mchilamulo cha Mulungu? Sangafanane. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. Kwa amene akhulupirira ndi kumachita zabwino adzalandira minda yokhalamo yokongola monga phwando lawo pa zimene ankachita. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. Koma kwa amene adachita zoyipa potuluka mchilamulo cha Mulungu, malo awo ndi kumoto. Nthawi iliyonse akafuna kutulukamo azikabwezedwamo ndipo azidzawuzidwa lawani chilango cha moto chomwe munkachitsutsa. وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَىٰ دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Ndipo ndithudi tiwalawitsa chilango chocheperapo pa dziko lapansi chisanafike chilango chachikulu cha tsiku lomaliza kuti atembenuke alape. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا إِنَّا
إنا من المجرمين منتقمون. Kodi ndani wachinyengo kwambiri woposa yemwe akukumbutsidwa aya za mbuye wake kenako nkuzikana? Ndithu ife tidzawabwezera zoyipa anthu oyipa. ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل. Ndipo ndithu Mose tidampatsa buku, choncho usakhale ndi chikayiko pa za kukumana naye Mulungu. Ndipo tidalichita bukulo kukhala chiwongoko cha ana a Israeli. وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. Ndipo ena mwa iwo tidawachita kukhala atsogoleri owongola anthu mwa lamulo lathu pamene adapirira, ndipo adali kuvomereza motsimikiza aya zathu. إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Ndithudi mbuye wako ndiyemwe adzaweruze pakati pawo tsiku lomalizira pa zimene amakangana. أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون. Kodi sizidadziwike kwa iwo kuti ndi mibado ingati imene tidayiwononga patsogolo pawo chikhalirecho iwo akudutsa mokhala mwawo? Ndithu nzimenezo muli zizindikiro. Kodi sakumva? أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون. Kodi sakuona kuti timapereka madzi ku nthaka yowuma, ndipo ndi madziwo tikumeretsa mmera umene ziweto zawo zimadya ndi iwo omwe? Kodi sakuona? ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين. Ndipo akunena, kulamulidwa kumeneku kwa tsiku lachimaliziro kudzachitika liti ngati mukunenadi zoona? قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون. Nena, tsiku lachiweruzolo amene sadakhulupirire chikhulupiriro chawo sichidzawathandiza, ndipo sadzapatsidwa nthawi yoyembekezera kuti mizimu yawo isachoke ayambe akhulupirira kaye mngelo wa imfa akadzawadzera. فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون. Choncho uwapatuke ndipo yembekezera zimene Mulungu wakulonjeza. Ndithu nawonso akuyembekezera zimene Mulungu wawalonjeza.